Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin. Salat abdin qallat hilatuhu wa Rasulullah wasilatuhu. Wa anta laha ya ilahi, ya ilahi, ya ilahi. Wa li kulli karbin adhim fafarrij ma'ana fi bisirri. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala aidan, subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa qala du'aur rasul, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu fi nikahika, barakallahu fi umrika, barakallahu fi rizqika, wa barakallahu fi auladika, amma ba'du. Hadratal mukarramun, para alim ulama, para masyayikh, sadhâjâ para habaib, sadhâjâ para asatidz, guru ngajhi, tokoh masyarakat, wabil khusus Al-Karim Al-Habib Muhammad Farhan Ali Al-Idrus sebagai pengasuh Madrasah Tahsinul Akhlak sè bâdâ Sumur Wingin, tor jhughân ahinal kiram Al-Ustadz Haji Muhammad Abdul Khairi, tor jhughân ahinal kiram Al-Ustadz Saifur Rijal, tor jhughân dâri pihak bhisan mempelai putra sè ghellâ' ampon nyambut, sè mewakili dâri Da'arum, jhughân sadhâjâ para asatidz sè dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana ajunan bâng-sèbâng, namong dhân kaulâ ta' ngonèng rasa hormat. Tor jhughân sè molja pimpinan dhisa sè bâdâ neng dhisa Sukosra Kidul beserta perangkatèpon, tor jhughân dâ' sadhâjâ para seppo, para anom, sadhâjâ para onjhângan. Wabil khusus mungkin rombongan dâri pihak bhisan mempelai putra sè dâri Da'arum, sè dhân kaulâ jhughân sanget amolja'aghi, tor jhughân ta' loppa rombongan hadroh pecinta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tor jhughân ta' loppa Sohibul Hajah, Sohibul Aniyah, Ibu Hanif sakeluarga, sè dhân kaulâ jhughân sanget amolja'aghi, tor jhughân mempelai berdua sè sanget bahagia è arè samangkèn, nanda Sukron Kasiron sareng nanda Ayu Putri Fitriah sè sanget bahagia. Kamantan lakèna pakon kanto, Imon. Kamantanna, ya. Pertama, ngèrèng dhân kaulâ song parajâna sadhâjâ è sore arè samangkèn panèka, sè insyaallah penno kalabân barokah panèka, ngèrèng dhân kaulâ song parajâna sadhâjâ sebagai hamba Allah, sebagai kabulâna Allah, cè' pantes abâ' panèka kaangghuy nyambhungngaghi rohani, kaangghuy nyambhungngaghi jasmani kalabân mabânnya' amojhi sokkor, mabânnya' mator sakalangkong ka Allah. Sè ka'dimma, dhân kaulâ song parajâna sadhâjâ, è arè samangkèn sè ampon sami-sami èparèng kasempatan sareng Allah, bisa hadir, bisa akompol ka'dinto, sadhâjâna mon ta' jhât lakar paparèng otabâ ridho otabâ nè'mat dâri Allah, insyaallah dhân kaulâ ta' bisa hadir song parajâna dâ' ka'dinto. Dimèlana ngèrèng kalabân bâdâna nè'mat sè ghi' cekka' neng è abâ', baik nè'mat sehat sè ghi' cekka' neng è abâ', nè'mat omor sè ghi' cekka' neng è abâ', mandhâr moghâ ètambâna barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama nè'mat iman bân Islam sè ghi' cekka' neng è atè. Atèna abâ' ghi' andi' kaparcajâ'ân ka Allah, ghi' andi' kaparcajâ'ân ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dimèlana nè'mat sè ghi' cekka' neng è atè panèka madhâ engko' ètambâ'âna kanè'matan sè lebbi samporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Jhughân shalawat sareng salam ngèrèng kaulâ sadhâjâ sami-sami sambhungngaghi bân tèbâ'aghi dâ' kahariban baginda junjungan Nabi kita, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, Imamil Anbiya wal Mursalin. Karna berkat bimbingan Rasulullah, berkat tuntunan Rasulullah, kita sadhâjâ bisa ngaonèngè, kita sadhâjâ bisa alaksana'aghi dâ' lalampan-lalampan sè jhât lakar ampon èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan berkat bimbingan Rasulullah, kita sadhâjâ bisa dhâddhi ummatan wasata, bisa dhâddhi ommat sè bisa abhidhâ'aghi dâ' parkara hak sareng batil. Bahkan kalabân bimbingan Rasulullah, kita sadhâjâ bisa dhâddhi khairul ummah, palèng bhâghus ommat, ommat sè èpalaèn sareng Allah, ommat sè èpèlè sareng Allah, ommat sè èparèng bânnya'-bânnya' kaistimewaan sareng Allah. Bahkan para seppo para tarètan, paghi' nèka sowarghâ haram ètèdhâ ommat-ommat sè laèn, kajhâbhâ ètèdhâ ommat Kanjeng Nabi kadâ'. Neng Kètab Burdah, Al-Imam Busyairi adhâbu, "Lamma da'iyallahi da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umam." È tempona abâ' nèka èpakon ato'at ka Kanjeng Nabi. È tempona abâ' nèka èpakon cinta Kanjeng Nabi sareng Allah. Saèngghâ kalabân to'atta abâ', kalabân cintana abâ', kalabân atoron abâ' dâ' laman Kanjeng Nabi. Maka kamoljâ'ân-kamoljâ'ân Kanjeng Nabi panèka èpatoron sareng Allah dâ' ka ommatta, saèngghâ ommat panèka dhâddhi ommat sè palèng moljâ. Moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala dimèlana mandhâr moghâ kita sadhâjâ èdhâddhiyâghi ommatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè salalu ator dâ' laman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ kita sadhâjâ èkapolonga sareng Kanjeng Nabi paghi' neng sowarghâna Allah, è tempat kanè'matan-kanè'matan sè samporna. Amin, ya rabbal alamin. Dâ' sadhâjâ para seppo para tarètan, sadhâjâ para onjhângan, ta' langkong saporana cangkolang sèstona dhân kaulâ ta' bu-dhâbuwâ, karna ka'dinto bâdâ Habib, bâdâ Al-Mukarram, Al-Ustadz Haji Khairi, jhughân bânnya' sè lebbi seppo sè alongghu ka'dinto. Namong saporana karna ka'dinto ampon papakon dicangkolang dâ' sadhâjâ para ajunan. Dhâddhi mandhâr moghâ, walaupun coma sakadâr, mandhâr moghâ dhâddhi sèraman, terutama dâ' abâ' dhibi', terutama dâ' mempelai berdua sè salameddhân samangkèn panèka. Dâ' sadhâjâ para seppo para tarètan, sadhâjâ para onjhângan, hadirah dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ è arè samangkèn panèka, salaènna memenuhi onjhângan sohibul hajat keluarga, jhughân sangat penting bân parlo. Jhâ' saongghuna dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ hadir ka'dinto, jhughân ngarep barokana majlis, jhughân ngarep barokana apol-kompol akadhi samangkèn panèka. Apa nama sabâb? Karna para ajunan niat hadir ka'dinto, niat nyombhâng kabhâghusân. Kan ghi? Kan niat nyombhâng kabhâghusân. Bâdâ sè hadir para ajunan katon niat nyombhâng kajhubâ'ân, bâdâ. Sobung, mastè niat nyombhâng kabhâghusân. La, asalkan abâ' nèka ikhlas karna Allah, nyombhâng napa'a bhâi mon ikhlas abâ', maka bhâkal abâli ka abâ'. Ca'èpon dhâbuna Allah, "Man amila sholihan falinafsihi." Sapana orèng sè alako bhâghus, maka kabhâghusân jâ bhâkal abâli ka abâ' dhibi'. Asalkan ikhlas, tapè mon ngo'-ngo'an ta' kèra bâli, ta'. Mèlana mandhâr moghâ kita sadhâjâ mandhâr moghâ èpaikhlasa sareng Allah. Ponapa polè para ajunan kaka'dinto sampè' adu'aaghi. Karna orèng Islam nèka, sami Islam nèka kodhu salèng bhânto. Bahkan orèng Islam sè salalu adu'aaghi tarètan sè padâ Islama, Bahkan Allah nèka ngotos malaèkat sè khusus malaèkat dâ' ka orèng sè ahli adu'aaghi tatangghâna, sè adu'aaghi tarètanna sè padâ Islam. Saompamana para ajunan samangkèn niyat adu'aaghi Sohibul Hajah, mandhâr moghâ hajat Sohibul Hajah èmakbula, mandhâr moghâ mempelai berdua sè salameddhân, mandhâr moghâ èpabahagia'a. Lho, ka'dinto ajunan jhughân èdu'aaghi sareng malaèkat. "Wa lakum aidon," moghâ sampèyan kabbhi saka'dinto. Dhâ' nèka barokana salèng du'a biddu'a. Kan mèlana kita sadhâjâ nèka ca'èpon dhâbuna Allah, "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Patang tolong bân jhâ' kabbhi attas katakwaan bân kabhâghusân, bân jhâ' sampè' patang tolong bân jhâ' kabbhi attas kajhubâ'ân. Abâ' abhânto, abâ' nolong tatangghâ, abâ' nolong tarètan, ghi' kalabân sekedar kamampuna abâ'. Manabi para ajunan mampu abhânto dana. Tong conto samangkèn, Bu Anip, ghulâ ta' andi' napa sè sombhângnga, dhigghân nyombhâng nèka sekadar. Saompama ajunan ta' andi' nyombhângnga dana, mè' nyombhâng tenaga. Artèna nyombhâng lako. Kan ghi? Ta' bisa nyombhâng lako, mè' nyombhâng pèkkèran. Pèkkèran nèka, oh, sanèka biyasa, nèka pèkkèran. Ta' bisa nyombhâng sè tello' nèka, abâ' nyombhâng dana ta' bisa, nyombhâng lako ta' bisa, nyombhâng pèkkèran ta' bisa, nyombhâng du'a pon, du'aaghi. Huh, dâ' remma ghi, Dhi', ghulâ nyombhâng ka sampèyan. Dana ta' andi', tenaga ghi ta' bisa, pèkkèran ta' bisa. Dhigghâl ghulâ pon adu'aaghi mandhâr moghâ napa hajat sampèyan, mandhâr moghâ èmakbul bi' Allah, mandhâr moghâ èpasalamet. Lha nèka pon abhânto. Kadhâng bâdâ orèng ta' sala du'a ta' abhânto, pèkkèran ta' abhânto, dana ta' abhânto, tenaga ta' abhânto, kadhâng nyalè. Naudzubillah. Ngghi. Kan ngghi. Dhâddhi mèlana para ajunan para seppo, dhâng ghulâ panèka sareng para kodhu pabânnya' mènta du'a ka orèng laèn. Bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi, "Aksiru minan nas biddu'ail khair, fa innaka la tadri min ayyi famin la yuqbalu." Mabânnya'a bân mènta du'a dhâri manossa jârèya kalabân du'a sè bhâghus. Napa sabâb? "Fa innaka la tadri," maka saongghuna Allah nèka narèma du'ana kabulâna ta' èpangghi jhâ' lèsan sè ka'emma sè ètarèma. Dhân nèka padâ ta' onèng. Padâ samangkèn nèka para ajunan èpènta sombhâng du'a nèka ta' onèng jhâ' sèra sè du'ana, jhâ' napa du'ana dhân kaulâ, napa du'ana Habib, napa du'ana Ustad, napa du'ana para ajunan nèka ta' èpangghi. Tapè insyaallah, dhân kaulâ yakin, kalabân hadir para ajunan samangkèn nèka, insyaallah nèka bâdâ sè èkatarèma ka Allah. Nah, molaè samangkèn, samangkèn tamaso' bulân Asyhurul Hurum, tamaso' bulân sè molja. Bulân napa? Ghi. Bulân napa mangkèn? Bulân Rejjeb. Bulân Rejjeb nèka tamaso' bulân sè molja mongghu Allah. Bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadhana syahru ummati." Saongghuna bulân Rejjeb rèya bulânna Allah. Ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi. "Wa Sya'bana syahri," bulân Sya'ban nèka bulânna Kanjeng, "wa Ramadhan syahru ummati," bulân Ramadhan nèka tamaso' bulânna ommat. Kan mèlana kita sadhâjâ nèka è bulân Rejjeb èpakon mabânnya' abâ' alako kabhâghusân, èpakon mabânnya' ibâdâh ka Allah. Èbhârâttaghi ka bhungka'an, è bulân Rejjeb nèka abâ' èpakon ngaromat bhungkana. Mon pon èromat bhungka, è bulân Sya'ban bhâkal aranca' bi' ngembhâng. Mon pon èromat ranca' bi' ngembhâng, bhâkal abuwâ neng è bulân Ramadhan. Artèna abâ' è bulân Rejjeb kodhu mabânnya' anyo'on sapora ka Allah, ngghi. Tamaso' dusana abâ' dhahir. È bulân Sya'bana kodhu mabânnya' anyo'on ka Allah, atè kodhu pabânnya' anyo'on petunjuk, atèna mabânnya' mènta sapora ka Allah. Insyaallah, mon bulân Sya'ban pon bânnya' adzikir, bulân Rejjeb nèka bânnya' anyo'on ka Allah, bulân Sya'ban bânnya' mènta sapora ka Allah, insyaallah bhâkal bercahaya di bulan Ramadan. Sè maksod bercahaya nè bânnè bercahaya lampu, ghi, bânnè. Sè maksod tèra' nèka kadhâng atè pas èpatennang. Ghi. Atè nèka pas èpatennang. Nèka sè maksod tèra', bânnè tèra'na lampu, ghi. Atè nèka pas èpatennang. Dhâddhi mèlana ngèrèng kalabân hadir para ajunan. Ngèrèng sami-sami du'a. Bahkan para seppo para tarètan, dhân kaulâ parèng onèng neng bulân Rejjeb nèka bâdâ sala sèttong du'a sè jhâ' lakar istiqomah èmaos bi' Kanjeng Nabi. Insyaallah nèka pon bânnya' sè onèng. Du'a nèka, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana wa ballighna Ramadan wa dunyana wa ukhrana bi rahmatika ya arhamar rahimin." Ghânèka, ya Allah, ma'nana sanèka, "Ya Allah, anyo'on parèng kaberkatan kaulâ." Kaberkatan nèka cem-macem. "Ya Allah, anyo'on parèng kaberkatan kaulâ. Berkat rejekkè, berkat keluarga, berkat ibadah, berkat omor, terutama sè mempelai nèka sè lakè'. Anyo'on kaberkatan di dalam rumah tangga." Ghânèka. Ngghi. "Allahumma barik lana, ya Allah, anyo'on parèng kaberkatan." Pas nomor dua, fi Rajaba, è dâlem bulân Rejjeb, wa Sa'bana, bân bulân Sa'ban, wa ballighna Ramadhana, ya Allah, anyo'on panapa'aghi kaulâ dâ' bulân Ramadhan. Nèka du'a sè jhât lakar sunnah èmaos bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng asareng sakejjhâ', ghi. Asareng, ghi. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana wa ballighna Ramadhana wa dunyana wa ukhrana. Ngèrèng, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana wa ballighna Ramadhana wa dunyana wa ukhrana. Dimantèr moghâ napa hajat sè mulhajah samangkèn nèka, mandhâr moghâ sadhâjâna èridhoi sareng Allah, terutama mempelai berdua, Nanda Sukron Kasiron sareng Nanda Ayu, sè salameddhân samangkèn kaangghuy membina rumah tangga, kaangghuy membina keluarga, mandhâr moghâ selalu èbimbing sareng Allah, mandhâr moghâ selalu èraksa sareng Allah, mandhâr moghâ sadhâjâna èpabarokah sareng Allah, sesuai sareng du'ana Kanjeng Nabi, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair." Mandhâr moghâ è dhâlem pernikahanna mempelai berdua samangkèn nèka mandhâr moghâ èpabarokah sareng Allah, omor mandhâr moghâ èpabaroka'a, rejekkèna mandhâr moghâ èpabaroka'a, manabi Allah kasokan apalèng poto, mandhâr moghâ andi'â poto sè soleh-solehah. Amin ya rabbal alamin. Dhidhâ' mempelai berdua, Nanda Sukron. Ghulâ atanya sakejjhâ'. Dâ', Nanda Sukron, empèyan mangkèn nèka akabin niat pertama napa? Iyâ. Napa niatta? Non? Non? Oh, oke. Cepra' saparo, ghi. Dhâddhi, niat kodhu pasèpa'. Dhâddhi, niat akabin nèka mon terro èbimbing Allah, sadhâjâna kodhu paniat karana Allah. Niat abâ', niat akabin, niat akaluwarga, pertama, mon terro èjâgâ, mon terro èraksa, mon terro èbimbing bi' Allah, terutama niat ibadah karana Allah, karana noro' lampana Kanjeng Nabi. Jhâ' pèra' niat è bâbâ malolo. Dhâddhi niat ibadah. Kan mèlana orèng akabin nèka, ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Orèng anèka nèka termasuk empa' parkara. Napa'an? Nomer sèttong, wali jamaliha. Nomer sèttong karena kecantikan. Terros nomer dua, wali hasabiha, karena keturunan. Nomer tello', Wa limaliha, karena arta. Nomor empat, wa lidiniha, karena aghâmana. Kamma sè mèlè? Nomor sèttong karena kecantikan, nomor dua karena keturunan, nomor tello' karena arta, nomor empat karena aghâma. Kamma sè mèlè, ya? Non? Karena aghâma. Iyâ, bagus. Tapè coba ta' karena aghâma, mesti karena kecantikanna polè, ghi. Bânnè pra' aghâma malolo. Dhâddhi kadhâng mon ta' cantik, ta' kèra endâ', ten. Dhâddhi mon bisa panoro' kabbhi. Tapè sè palèng utama nèka karena aghâma. Mon pon karena aghâma nèka berarti karena Allah. Mon pon karena Allah nèka, man nakaha lillah, man nakaha lillah wa ankaha lillah. Mon pon karena Allah kabin nèka karena Allah, maka Allah sè bhâkal aberri' jhâlân, maka Allah sè bhâkal abingbing, maka Allah sè bhâkal araksa di dalam rumah tanggana ghânèka. Insyaallah, kaulâ yakin. Kan mèlana mempelai berdua, terutama Sukron nèka pon siap kaangghuy ngadhebbhi rumah tangga. Siap, Anjong? Oke, siap luar dâlem. Jhâ' bârâ' siap luar malolo, kodhu dâlem, ah. Ghi. Mon luar pon bânnya' bâgi bânnè ka pon masè pon. Ghi. Tapè dâlem sènga' mè' ta' siap. Sènga' mè' ta' siap, aperrang bi' Ayu ghânèka. Tèghât bâgi bân tekka pon bânnya', ghi. Tapè sè bâbâ ghânèka ta' odi', ta' kèra endâ' Ayu, ten. Ta' nyaghi pon ka Ayu. Kan, ghi. Kodhu padâ siap. Siap, kan, ya? Ajhâ' mawon. Oh. Karna empèyan nèka mangkèn jhâ' mongghu motor, bi' Bu Anip nèka èberri' motor. Empèyan bhâkal dhâddhi sopèrra. Ghi, jhâ' bân-soroban nyettirin, ghi. Jhâ' bârâ' tompa' malolo, jhâ', ghi. Motor nèka jhâ' bârâ' tompa' malolo sambi servis, ghi. Mè' è lowar korang bhâghus, sambi servis. Artèna, mon sè binè' bhuto beddhâ' napa bhâi, marè empèyan ta' bhusen ngabâssaghi, sambi bâlânjhâi, kan ghi, ghânèka kan kawâjibhân orèng lakè' ghânèka. Motor bhâi, mon ta' lèma servis, ya abâssaghi bhâi ta' lebur, kan ghi. Nah, molaè orèng, dhâddhi molaè ta' bhusennan, ghi. Dhâddhi, bânnè pra' ghun dhâhir malolo servis, ghi. Mesin servis, iyâ. Ghi pra' tompa' malolo, ghi. Artèna sambi ajhâmo, ghi. Sè lakè' ajhâmo terlalu bânnya', napa? Ghi sè binè' sambi ajhâmo, ghi, iyâ. Mesin mon ta' sambi servis, ghi. Kadhâng pas ngebbhul ajhâlân, krek, krek, kadhâng sanèka. Kan, ghi. Sanèka mesin sambi servis malolo, ghi. Nompa' jhâ' sar-kasar, ghi. Maca du'a kadâ', orèng nompa' motor, ghi, maca du'a kadâ', kan, ghi. Nah, molaè aghâbây ana' nompa' Ayu pas ta' maca du'a kana, ghi. Tekka bârâ' bismillah. Nah, molaè onèng kaduwân kan bâdâ nèng sorat nèka. Allahumma jannibna syaitan wa jannib syaitan fi ma razaqtani. Bâdâ du'ana pon nèng sorat nèka, kassa. Di sebelumma aghâbây ana', ghânèka bâca kadâ', ghi. Nah, molaè maca shalawat nariyah, 4444, ghi. Adâ' ker-ker polè dhin Sukron. Di sè pentèng jhâ' kaloppaèn ghânèka, walaupun coma bismillah, ghi. Jhâ' bâs-nerabâs nompa', mon bâdâ napa, mon bâdâ jhurâng, tè-ngatè, mon bâdâ lampu mèra kodhu ambu, ghi. Kan mon bâdâ motor, mon bâdâ lampu mèra, apa, terros ètangkep bi' polisi, ghâllu. Ayu sanèka bâdâ lampu mèra, iyâ, ayu ghânèka, ghi. Coba tanya'aghi ka rèng binè', bâdâ lampu konèng. Ghi. Rèng binè' nèka mon pon ahètta, mon pon dheng odhur, nèka mon èjhujhu ghuy kapas, mastè bâdâ dârâ konèng. Ghi, mon ajunan ta' kèra onèng, mastè rèng binè', mon rèng lakè' ta' kèra, rèng binè' onèng. Sabellunna haid, mastè pon bâdâ dârâ konèng. Dhâddhi, mon èjhujhu ghuy kapas kassa', ghi, pas bâdâ dârâ konèng. Mon pon bâdâ dârâ konèng nèka, bhâkal kalowara dârâ mèra. Artèna bhâkal haidda. Ghi. Mon pon kalowar dârâ mèra, jhâ' ndâr anu, jhâ' ndâr terrossaghi, malè ta' ètangkep mon nèng jhâlân. Artèna ayu, mon pon kalowar dârâ mèra, mas, lampu mèra, awas. Kabâlâ ka sè lakè', yu. Ghi terabâs tekka mèra haram, ghi. Dhâddhi mon pon biru, mon pon sobung sè mèra, terros, terros la, Mas, terros, terros maso' la. Ghi, ka ayu, ghi. Bânnè bân-soroban, kan, ghi. Dhâddhi ghânèka, terutama dâ' mempelai berdua, jhughân mon terro mempelai berdua nèka, karna tojjhuna mempelai berdua nèka mangkèn tojjhuna Sohibul Hajat samangkèn, baik mempelai putra, mempelai putri sè èarep, anèka terro bhunga'a, terro bahagia'a di dalam rumah tangga, kan, ghi? Baik kamantan anyar, kamantan laju, mastè sè èarep neng dhunnya abâ'na sobung laèn karna terro bhunga'a, terro salamet, terro bahagia'a, baik è dhunnya sampè' neng hari. Ghânèka sè èkaterro, ghi? Mastè pon, ta' mandang jhâ' pottrana sèra. Mastè abâ' terro bhunga, ana' terro bhunga, padâna Pak Anip, Bu Anip mangkèn sampè' terop gherrnga' nèka, nangghâ' salon, nangghâ' hadra, marabu, napa tojjhuwân? Karna terro mabhunga ana'. Terro napa? Terro mabahagiyâ ana'. Kan ghi ghânèka. Lah, sènga' dâ' mempelai, terutama dâ' Sukron nèka. Mon terro bahagia, bânnè pera' ghun ngoca' bahagia. Dan jhâlânna bahagia jiyâ sarè. Mon pera' terro bhunga, terro bahagia, mon pera' ngoca' ghâmpang, kan ghi. Mon terro dâ' remma calana dan jhâlânna kaangghuy bahagia, dan jhâlânna kaangghuy salamet, dan jhâlânna kaangghuy bhunga, nèka sarè. Mon pera' ngoca' bahagia, ghâmpang. Ghi. Mon ghi' nyar-anyar, nyaman. Dhâddhi, lha nèka lan-jhâlânna sarè. Dâ' remma lan-jhâlân kaangghuy nojjhu kabhunga'an. Dâ' remma lan-jhâlân kaangghuy nojjhu kasalameddhân. Nèka sarè. Ta' osa dhâgghâr ghânèka, padâna para ajunan entara kon orèng sèttong sè nyama salamet, sompama. Ghi. Ko' entar kon salamet. Mastè entar nyarè jhâlân kaadâ'. Bânnè pas nojjhu kon salamet, mastè bâdâ jhâlânna kaadâ'. Kan ghi. Lah sènga' jhughân abâ' terro salamet, terro bahagia, terro bhunga, lan-jhâlânna kabhunga'an ghânèka sarè, bâdâ è ka'emma. Lah nèka sè solit. Sè solit nèka mèlana mon pera' ghun du'a, "Semoga bahagia, semoga." Mon pera' ghun pera' karè ghâ-moghâna, tapè mon ta' èsalè lan-jhâlân kabhunga'an, pera' karè ghâ-moghâna, pas. Dhâddhi, mèlana dâ' mempelai berdua, empèyan mon terro bhunga'a, ghi, di dalam rumah tangga, ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, sè partama, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Bâ'na rè kor patako' ka Allah, patakwa ka Allah, napa papakonna Allah, napa parèntana Allah, ghânèka lakonè. Napa sè èlarang bi' Allah, ghânèka jhâuwin. Insyaallah, ghulâ yakin, mon pon di dalam rumah tangga, baik sè lakè' bân sè binè', mon pon èdhâsarè kalabân kaimanan bân katakwaan ka Allah, è dâlem atè sè pentèng abâ' usaha, insyaallah bhâkal èberri' jhâlân kalowar bi' Allah. Solit dâ' remma di dalam rumah tangga, sossa dâ' remma di dalam rumah tangga. Bingong dâ' remma di dalam, tapè mon pon èdhâsarè kalabân katakwaan, terros mènta petunjuk ka Allah, insyaallah bhâkal èberri' jhâlân kalowar bi' Allah. Mon pon ta' andi' kaimanan bân katakwaan di dalam rumah tangga, pacakangè alako usaha pon pajhâuwân, tapè mon ta' andi' ghânèka, insyaallah ta' bhâkal bhunga. Tekka pon bânnya' dhunnya. Tapè mon pon sobung ridhâna Allah, kadhâng pera' ghun napa ka abâ' nèka ngaberrâdhin. Dhâddhi mèlana dâ' mempelai berdua patakwa ka Allah. Bahkan orèng mon takwa nèka, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," Allah bhâkal aberri' rejekkè sè kalabân ta' èkasangka. Ghi, sè pentèng abâ' usaha. Ghi, kor alako. Pera' ghun atakwa abhâjâng malolo ta' alako, jhung. Ghi, sambi alako, napa lakon ghi lakonè, atanè, mè' adhâghâng, usaha, ghi. Napa lakon lakonè, mon pera' ghun abhâjâng malolo ta' alako, ta' ngebbhul è budi, ghi. Dhâddhi, di samping ngabâ' ibadah istiqomah sambi ikhtiar ka Allah, sambi usaha. Kèng usaha abâ' jhâ' sampè' dikowasaè usaha. Artèna abâ' jhâ' sampè' dikowasaè dhunnya. Ta' napa abâ' nyarè dhunnya ka ka'emma, tapè jhâ' sampè' abâ' nèka èkowasaè dhunnya. Karna dhunnya nèka, ca'èpon dhâbuna ghuru dân ghulâ, dhunnya nèka èbhârâttaghi jhâng-bhâjângan. Jhâng-bhâjângan, dâ' remma tabâng jhâng-bhâjângan, tekka ka ka'emma ta' kèra capo'. Ghi. Can dhâbuna ghuru dân, "Cong, mon dâmar jhâ' sabâ' budi. Mon dâmar sabâ' budi jhâng-bhâjângan neng è adâ'. Dâ' remma jhâng-bhâjângan neng è adâ', tabâng ta' kèra capo'. Kèng mon dâmar sabâ' è adâ', jhâng-bhâjângan bhâkal noro' bunte'." Artèna mon Allah jhâ' sabâ' budi. Mon Allah jhâ' sabâ' budi. Allah sabâ' è adâ'. Bânnè dhunnya sabâ' è adâ'. Mon dhunnya sabâ' è adâ' èpandeng berarti apangèran ka dhunnya, pas. Bilâ apangèran ka dhunnya, pas èator bi' dhunnyana, pas. Bilâ èator bi' dhunnyana, pas. Ghânèka pas naudzubillah. Kan ghi. Kadhâng bânnya' orèng andi' dhunnya kadhâng pas ghâgghâr sakalèyan. Ghi ghânèka. Karna pas dhunnya sè bâ' è adâ', bânnè sè aberri' dhunnya sè bâ' è adâ'. Kan mèlana abâ' usaha, usahana apa bhâi, alakon apa bhâi, korban niat bhâghus, niat atanè, niat ibâdâ, karna niat sangona sar ibâdâ ana' poto bân kalowarga. Jhâ' niat napa? Niat alakona bhâi, asalkan niat ibâdâ, niat karna Allah, insyaallah èpabarokah bi' Allah. Dhika nèka, dâ' mempelai berdua, empèyan mon terro salamet, terro bahagia. Sè terakhir, ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, sè terakhir, mon terro bhunga di dalam rumah tangga, kodhu abhâktè ka orèng seppona. Orèng seppo nèka kaènga'è, orèng seppo nèka tello', nomer sèttong, al-aba'u salasa. Ngghi. Orèng seppo nèka tello'. Napa sè tello'? Nomer sèttong, man waladaka. Nomer sèttong orèng seppo lakè', orèng seppo binè'. Empèyan mon pon abhâktè ka orèng seppona, atoro' ka dhâbuna orèng seppona, ta' pernah cangkolang ka orèng seppona, insyaallah èpabarokah di dalam rumah tanggana. Napa sabâb? Karna dhâri orèng seppo nèka bâdâ sabâb, bâdâ tola. Ana' mon pon ollè sabâb orèng seppo, insyaallah èpasalamet. Sabhâligghâ, ana' mon ta' ollè sabâb orèng seppo, bhâkal bâdâ tola. Ngghi. Jhâ' sampè' cangkolangan. Kan mèlana dhâbuna orèng Madhurâ, "Bapa' bâbu' ghuru, ghuru rato." Ngghi. Jhâ' sampè' loppa ka orèng seppona. Ngghi. Pojhina empèyan. Apamèt pon dhâri bengkona, Cong. Empèyan entar kon orèng nompa' orèng, "Pa', ghulâ saporana ka panjhennengngan, karna samangkèn ghulâ pon akaluwarga'a, ghulâ mè' andi' kasala'an salama ghulâ apolong bi' panjhennengngan, bân ghulâ pojhina è dhâlem rumah tangga mangkèn ghulâ èpabhunga." Apamèt ka orèng seppona. Ngghi. Karna sè pas bâdâ empèyan nèka gara-gara bâdâ orèng seppona. Kadhâng bânnya' orèng akabin nèka ta' apamèt ka orèng seppona, ro-moro jhân ka ghuruna ta' apamèt. Lebbi la sè pas asambhungnga. Ngghi ghânèka, ngghi. Apamèt adâ'. Mènta èdhi ka orèng seppona, mènta du'a, mènta pojhi ka orèng seppona. Ngghi. Jhâ' sampè' cangkolang. Karna kabânnya'an sanèka mangkèn. Polana pon dhâddhi ana', rèng seppona pas èkaloppaè. Kadhâng sè èarep ra warisan ka rèng seppona malolo. Sabâb bi' barokah ta' èarep rèng seppona. Warisan rèng seppona sè èarep malolo, bâbânnya'èn warisanna, ghi. Tapè mon ra sabâb bi' barokah ta' èarep, ghi. Terutama mon bisa abâ' nèka abhânto ka rèng seppo. Parkara èberri' bi' rèng seppo ghi tarèma. Mon bisa abâ' usaha dâ' remma abâ' sè bhânto rèng seppo. Parkara abâ' nèka èberri' bi' rèng seppo tarèma, kor jhâ' sampè' ngarebbhân dhunnyana orèng seppo. Mon bisa abâ' abhânto, parkara èberri' bi' rèng seppo ghi tarèma. Ghi. Parkara èberri' bi' rèng seppo ghi tarèma. Ghi. Sè kènga'è ghânèka, Cong. Sèttong, nomer duwâ', orèng seppo nèka man zawwajaka, mattowa lakè', mattowa binè', abhâktè ka mattowana, jhâ' sampè' cangkolangan, ghi, ka mattowana. Sè terakhir, nomer tello', man 'allama, kodhu onèng ka ghuruna. Sè onèng ngajhi, sè onèng maca Qur'an, sampèyan sè pas onèng ka Allah, sè pas onèng Kanjeng Nabi, ghânèka kodhu bhâktè'èn, ghi, kodhu sambhungèn. Karna mangkèn bânnya' santrè, bânnya' sè ta' asambhung bi' ghuruna. Tekka pon apal duwân wudhu, apal Qur'an, ngajhi Qur'an pon pènter, duwân bhâjâng pon onèng, kèng ta' pernah bhâjâng, ta' pernah wudhu. Napa? Karna ta' sekken neggu' èlmona ghuruna, karna ta' sambhung bi' ghuruna. Karna ta' asambhung. Dhâddhi mon asambhung, insyaallah, mon asambhung. Kan mèlana dâ' mempelai berdua, ghulâ yakin, sampèyan mon pon asambhung ka rèng seppona, asambhung ka mattowana, asambhung ka ghuruna, asambhung ka para wali, asambhung ka Kanjeng Nabi, asambhung ka Allah, insyaallah di dalam rumah tangga bhâkal èbimbing, bhâkal èraksa bi' Allah, bhâkal tapangghi kalabân kabhunga'an bân kabahagiaan, baik è dhunnya langkong-langkong neng akhèrat. Dhâddhi mèlana mandhâr moghâ mempelai berdua panèka mandhâr moghâ èpamampu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dâ' sadhâjâ para seppo, para tarètan, sadhâjâ para onjhângan, mungkin saka'dinto dân kaulâ ta' parlo jhâng-lanjhâng karna nèka adhânte' molaè ghellâ', ghi. Sambutan-sambutan nèka. Disaporana manabi bu-dhâbu dân kaulâ terlalu lanjhâng otabâ bâdâ cangkolang, kakasaran dâ' sadhâjâ para ajunan. Manabi bu-dhâbu dân kaulâ molaè awal sampè' akhèr panèka bâdâ sè lerres, sadhâjâ panèka atas ridhona Allah. Manabi bu-dhâbu dân molaè awal sampè' akhèr panèka bâdâ sè kalèro, bâdâ sè kasar, bâdâ sè sala, sadhâjâ panèka atas kasala'an dhân ta' langkong saporana sè rajâ. Kalabân akhiri, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.